Muy buenas a todos, desde iSoft Review en Español. Hoy os vengo a mostrar el nuevo servicio técnico de VSGAN, el VSGAN Custom Full Upgrade. Bueno, aquí tengo dos réplicas que me han hecho llegar directamente desde VSGAN. Una es de Álvaro, el mecánico, y la otra es de otro usuario, las dos con lo que vendría a ser el nuevo VSGAN Custom Full Upgrade. Básicamente desde hace ya mucho tiempo en VSGAN, pues la gente ya directamente, prácticamente sin haber todavía haber estrenado la réplica, ya están pidiendo qué mejoras hacerle. En muchas ocasiones se ofrecen o se indican mejoras básicas. Cámbiale la goma, cámbiale el NUP, cámbiale el cañón. Con esta serie de cambios lo que conseguimos es un mejor vuelo, que la bola pues pueda llegar un poquito más lejos en alguna ocasión, sobre todo que vaya más recta y muchas veces incluso que levante algo más de gramaje, porque la goma a veces o el NUP no consigue levantar gramajes 0,28, 0,30, cositas así para muchas veces campos boscosos en los cuales allí prácticamente todo el mundo está a 50 o 60 metros y no es suficiente como otros campos que con 25, 30, 35 harías incluso hasta suficiente, ¿vale? Entonces hay jugadores más exigentes, los cuales ya están preguntando incluso con una Crack Tag de 550 euros qué le mejoro, qué le cambio, la quiero llevar al máximo nivel, quiero llevar la réplica, pues que lleve todo lo que se pueda poner, incluso la versión mejorada de la Rossi te preguntan qué más le puedo poner para que sea todavía más mejorada, y entonces, bueno, como siempre he comentado, en este hobby hay cabida para todos los bolsillos. Hay gente que juega con un chaleco de 20 euros, una réplica de 110 y básicamente poco más, y es lo más normal, y luego pues ves a gente jugando con un chaleco de 600 euros, una réplica de 2000 euros y diferentes accesorios que empiezas a sumar. Entonces, como hay cabida para todos los bolsillos, también hay cabida para todo tipo de, en este caso, configuraciones menos extremas, más extremas, para todo tipo de usuarios. Entonces, después de muchas peticiones, se hicieron estas dos, se han estado testeando, se han estado probando durante varios meses y al final se ha llegado pues obviamente a la configuración óptima y se ha creado un servicio técnico el cual ofrece una serie de piezas que, sin irse a unos precios muy altos, con una calidad más que aceptable, con marcas reconocidas, pues tener una réplica que sea sobre todo importante comprada o comprada en ese momento en VSGAN, puedas pedir ese VSGAN Custom Full Upgrade, ¿vale? Aquí tenemos dos versiones, que además es curioso porque, bueno, tenemos una Spegna por un lado, ahora os lo voy a mostrar, y aquí tenemos una Saigo, una Ronin de Saigo. Yo mi Ronin de Saigo le hice 4 cosillas y estaba más que contento, pero es que esta se ha llevado al extremo. Entonces, se puede hacer desde una réplica sencilla más barata, cualquier tipo de Saigo y demás, o se puede hacer en, por ejemplo, una Spegna Ans, que es una muy buena base, full metal, con algunos internos ya aprovechables. Se puede hacer con los dos tipos, ¿vale? Vamos a empezar, por ejemplo, con la chiquitita. Voy a abrir la caja y os voy a presentar la Ronin Saigo VSGAN Custom Full Upgrade. Vamos allá. I just follow your trail and I'm losing your mind and I'm losing your head. Let me escape from this love, cause I'm a prisoner. I just want to look my way and never back to you. Bueno, aquí tengo la réplica, voy a sacarla de aquí. Y además os voy a explicar un poco. Vamos a sacar esto también de aquí, por aquí, y vamos a sacar la réplica. Bueno, aquí tengo la réplica. Lo que consta, y bueno, lo voy a poner en pantalla porque no creo que me acuerde de todo. Vamos a ver, el cargador, vale, este está vacío, vale. Lo primero que vais a ver y que pues me imagino que obviamente os va a llamar la atención es todo este efecto que tiene, pintado, desgaste, pues obviamente pues tipo operadores especiales, que siempre se ve también en SEAL Team, todo este efecto desgaste. Este efecto desgaste va a ser opcional, se puede pedir o no se puede pedir, pero está dentro del precio si queréis que os lo realicen.
Lo mismo para los accesorios. Lo bueno es que todos estos accesorios que estáis viendo aquí se pueden conseguir. Silenciador, linterna, Ampeg, el ACOG y básicamente, bueno, veo también el gatillo cambiado y los cargadores en este caso de Specna. Y estéticamente no acabo de ver, yo creo que nada más, esos son los cambios estéticos que tiene. Por lo tanto, los accesorios se pueden también adquirir para tener una réplica de estas condiciones. ¿Qué lleva? A ver si me acuerdo de memoria, pues son varias cosas, pero de todas formas os lo pondré en pantalla. Cañón Prometheus, goma de Maple Leaf, Nup Omega, se le cambia el cilindro, cabeza de pistón, cabeza de cilindro, nozzle. Se deja, sobre todo importante, en potencia tanto en FPS como en julios, motor Warder de 40.000, se le pone también un gatillo Aster o un Titan Basic, la cámara de hop-up se le cambia por una ProWin, y luego todo esto se prueba, se engrasa, se hace una sincronía de todas las piezas para que encajen perfectamente. Si un nozzle o un, yo que sé, cualquier cosa no va bien, esa cabeza de pistón o esa cabeza de cilindro más bien, con ese nozzle no va bien, se cambia hasta dar un poquito con la tecla, se prueba, se vuelve a probar hasta que queda un trabajo óptimo. Se deja configurado también un poquito al gusto del cliente, si quiere selector de tiro, todas las cosas se pueden pedir y se queda una réplica con un rendimiento, pues la verdad es que ya a nivel máximo, es una de esas réplicas. También lo más importante, durabilidad. Engranajes también se cambiaría los engranajes, que sean por engranajes CNC, los rodamientos incluso, si fuera necesario. O sea, se llega a cambiar prácticamente todo para tener una réplica de las máximas prestaciones posibles. Si por ejemplo tú ya tienes accesorios o los compras, también se puede hacer este efecto empolvado dentro, en este caso del pack, que no te quede luego la réplica pintada y los accesorios no estén pintados, cosa que, bueno, podría quedar un poco rarito. Entonces, no hay problema porque te pueden hacer absolutamente el pack con todos los accesorios, que quede todo pues tal como estáis viendo, esta réplica con esa estética, y si la queréis dejar del color que viene, ¿vale? Eso es a gusto del cliente. Me he traído una batería, bueno, incluso gafas, aunque no tiene bolas, por si acaso, porque quiero que veáis un poquito, tanto una como otra, me las voy a llevar a jugar, obviamente, e incluso voy a hacer pruebas de tiro, para lo que siempre os interesa, porque en una partida puedes ver lo bien que va y tal, pero no acabas de apreciar las distancias. Y yo sé que el tema distancias es algo que os gusta mucho. Entonces, lo que vamos a hacer va a ser, sobre todo, una prueba de... Vamos a hacer un video gameplay de ellas y luego pues haremos un vídeo de pruebas de tiro, tanto de una como de otra, versión un poquito, posiblemente, pues esta más CQB, aunque yo creo que con la configuración que tiene, puedes jugar en CQB como puedes jugar en campo abierto sobradamente. Le pones bolas de menos gramaje, 0.25, 0.28, yo creo que el gramaje óptimo de estas réplicas esté entre 0.28 y 0.32, y entonces con 0.28 no hay ningún problema, en CQB está, como os decía, dentro de julios, dentro de potencia, por lo tanto no hay ningún peligro de tal vez lastimar a algún compañero. Y luego en campo abierto pues poner un poquito más de gramaje para esos campos con más distancia, boscosos y demás. Vale, me voy a poner de todas formas las gafas. Ahora no lleva bolas, tengo otro cargador con bolas porque ya sabéis que suena un poco diferente, aunque luego va a ser complicado que se aprecie, pero aunque está sin bolas me voy a poner las gafas por si acaso. Vale, vamos a empezar a poner tiro a tiro, vamos a ver qué tal. Y ahora en ráfaga es espectacular, ¿vale? Todo esto se puede luego configurar, pues un poquito más de sensibilidad, se puede configurar que en vez de ráfaga, pues tenga ráfaga de 2, de 3, de 4, lo que queráis, antes de enviarla finalmente al cliente. Vamos a ráfaga porque aquí hay pocos campos que se pueda jugar en ráfaga, por lo tanto no la voy a probar. Tampoco me gusta a mí nunca jugar en ráfaga, pero es que en ráfaga es brutal, lo vais a ver ahora. Hostia, es que es exagerado. Es exagerado. Es exagerado tanto la cadencia, la sensibilidad. Mirad. La sensibilidad del gatillo y sobre todo las ráfagas es espectacular. Tengo por ahí, no sé si va a sonar muy diferente. Me he puesto aquí un cargadorcito con bolas, porque suele sonar diferente cuando tiene bolas. De todas formas la vais a ver en gameplay. Vamos a disparar.
¡Fua! Suena muy bien, suena muy fina. Vamos a quitarle primero el cargador. Fuera bolas. Esto que a veces me lo preguntáis es normal, ya lo habéis visto en todas. Hay gente últimamente que me está escribiendo muy novatilla y pensad que sacar un cargador, si no es un cargador de los que te alimenta hasta la última bola, siempre caen, porque últimamente alguien me lo ha dicho y me ha comentado, oye, que esta réplica no viene bien, no sé qué ha pasado, que le saco el cargador y caen 4 o 5 bolas. Pues obviamente si estás empezando es normal que no sepas esas cosas y parece que hay algún problema de alimentación, es normal. Lo mismo que si te quedan en un cargador mid cap, bueno, incluso en un high cap, 10 bolas, 12 en el cargador, pensad que no las va a alimentar, no es capaz de subir el muelle, o sea que eso es totalmente normal. Bueno, pues esto sería una versión en una Saigo Ronin súper sencilla, donde le hacemos un upgrade pues bastante extremo y que podemos ofrecer en una réplica sencillita, porque estéticamente nos ha encantado, nos va muy bien, es ligera, es chiquitita y queremos llevarla a un nivel más. Podemos coger y hacer ese upgrade VSGAN Custom y llevarla un poquito más al extremo. Y aquí vamos a enseñar otra base, aquí también la dispararemos, aunque creo que ha agotado las bolas. Menos mal que me he pegado una ráfaga con bolas, porque si no, no dura el cargador ni 5 minutos. Y aquí tengo la otra, ¿vale? Aquí tengo la otra, que os la voy a mostrar también ahora mismo. Vamos allá. Escape from this love, 'cause I'm a prisoner. I just want to look my way and never back to you. I'm not above. Vale, esta es la otra. Esto se trata de una Specnans, una 416. Fijaros que también incluso, pues si compráis varios cargadores, pues el efecto empolvado, desgaste y demás se hará en todos los cargadores para que luego pues quede un poquito acorde. Esta veo que ya está, claro, la otra es súper ligerita, súper cómoda, como os decía, claro, es que hay gustos para todo. La otra es súper ligera, súper cortita, muy cómoda. Sin embargo, esta ya es un buen bicho, probablemente pese más de 3 kilos seguramente ya con el short dot, ¿vale? Y esto es una réplica que por las características que tiene es un fusilero que lo puedes hacer servir de semi-DMR, es decir, este tipo de rifles no te van a dejar utilizarlo obviamente como un DMR, porque en muchos campos piden homólogos reales, por ejemplo, o si no tiene cargador de 7.62 o una serie de características, no es un DMR, y mucha gente últimamente anda pidiendo tiradores selectos. Entonces, esto es una réplica que te va a ofrecer un rendimiento, veremos realmente en pruebas de tiro, un rendimiento en el cual la distancia que tiene y la precisión son más que notables, y que en muchos campos que tampoco no tienen distancias tan lejanas, te puedes montar un cacharrín con un short dot. Esto lo mismo, lo vais a encontrar todo en VSGAN, el Ampex, la linterna, el soporte, el short dot y demás. Y incluso la culata CTR, que aquí ha sido cambiada, porque esta vendría con una culata tipo crane, y luego pues aquí tenemos también el grip angular. Esos serían los cambios estéticos adicionales que estoy viendo que tiene. Y luego, bueno, también hay un silenciador, pero lo he quitado, creo que venía por aquí, no sé si lo he quitado, porque, a ver, no, viene aquí, silenciador, aquí, silenciador, aunque yo creo que va a quedar muy bestia, pero es un poco a lo Chris Kyle. Creo que esto había que, espera, vamos a montarlo. Si no recuerdo mal, este tipo de silenciador tiene aquí un pasador que estiras hacia afuera si me deja, a ver, y luego a ver si lo puedo montar. Es que este no lo he montado yo nunca y no me acuerdo, creo que iba un poquito durito este tipo de silenciador, si no, no lo montaremos, ya lo montaré en partida, ahora creo que sí, a ver, es que hay que estirar un poquito, ahora, perfecto, vale, ya lo tenemos ahí montado. Entonces, bueno, la verdad es que queda un buen bicho, para mí muy largo, pero es rollo, mirad, fijaros, es rollo como el de SEAL Team, ¿vale? Que supongo que Álvaro es lo que quiso un poco recrear, y como os digo, las prestaciones que tiene, pues más que un fusilero es casi que un DMR, pero en un momento dado que tienes a alguien cerca, un campo en el cual se permite distancia cero, tienes a alguien a 5, a 10 metros, a 15, tú le vas a poder disparar con total seguridad, con total tranquilidad, porque no es un DMR que necesita unos 20 metros o 15 metros de distancia de seguridad. Y entonces lleva ahí su short dot, que tú luego le quieres montar un red dot,
la quieres la versión corta, o sea, la base no importa. Puedes escoger cualquier Specna ARMS, por ejemplo, y meterle este VSGAN Custom Full Upgrade y dejarla totalmente al gusto con unas prestaciones absolutamente brutales. Vamos a ponerle también, aunque no va a caber en la... Bueno, es que tenía yo batería con TEDin, solo esta. Luego pues también en este caso las baterías, en este se monta también TEDin. Eso no lo he pensado, pero también, aunque ya lo están llevando las Specna, se le monta directamente un TEDin, porque luego la conexión es mucho más buena, pero estas Specna ya viene, por ejemplo, con TEDin, ¿vale? Es importante que no te compres aquí un pepino de réplica y luego me vayas con un tamilla. Vale, me voy a volver a poner las gafas, aunque no lleva bolas, por si acaso, y vamos a ver qué tal suena esta. También el gatillo, no lo he pensado, pero el gatillo de RetroArms también entra dentro del kit. Un gatillo que en vez de llevar el típico gatillo curvo, tenga un gatillo que luego sea la respuesta mucho más buena al ser planito. Vamos a ver qué tal. Vale, y creo que no está capado el auto, vamos a ver. Sí. Pues te diría que la chiquitita me suena incluso hasta mejor. Habría que ver luego, seguramente esta pueda llegar a disparar muchísimo mejor. Es muy probable que esta, por el cañón que tiene, más largo y demás, pueda llegar a hacer mejor precisión a largas distancias. Pero la chiquitita tenía un poquito más de cadencia y la verdad es que en este caso yo creo que sonaba un poquito mejor. ¿Qué pasa? Que por ejemplo tú quieres este tipo de características y a lo mejor, aunque llevas el gatillo electrónico, no quieres una cadencia descomunal. Eso se ajusta, la sensibilidad se pone un poquito a gusto del cliente. La otra es CQB, quiere una respuesta muy rápida, se ajusta que sea un poquito más rápida y la sensibilidad o el recorrido del gatillo sea un poquito más corto. O sea, se va a hacer un poquito la réplica con todas las prestaciones posibles mejores que haya, se va a hacer un poquito al gusto, a la carta, vamos a llamarlo un poco, dentro de lo que esté buscando el cliente. Así que nada, un poquito... Yo lo único que tengo ganas ahora es de probarlas. Lo que pasa es que estoy viendo que esta va a ser la primera que me voy a tener que llevar porque es pesadita y cuando ya esté un poco cansado cambio a la chiquitita y luego ya me pongo, cuando estén todos reventados, me pongo ya a correr con la chiquitita, con la cadencia que tiene y la verdad es que brutal. Así que nada, lo que voy a hacer es, en cuanto salga a jugar, me llevaré tanto una como otra para poderlas probar en campo, para que podáis ver un gameplay tanto con una como otra y además os explicaré un poco mis experiencias para, como os decía, en función de lo que vosotros estéis buscando, pues tengáis una opción pues más tal vez semi-DMR o fusilero largo de estas características, o algo como sería la otra versión de algo más chiquitito, más versátil, pero que en distancias largas o en campos abiertos vais a poder utilizar perfectamente porque la distancia que alcanza, la precisión y demás, también es realmente muy buena. Así que nada, aquí la presentación de lo que vendría a ser este nuevo producto, este nuevo servicio técnico, VSGAN Custom Full Upgrade, o sea que esperemos que empiecen a verse por los campos y la gente diga, qué bien va esa réplica, qué es, quién te la ha hecho, quién te la ha tocado. Pues esto es un VSGAN Custom Full Upgrade y por eso va así de bien. Así que nada, como os digo, gameplay en cuanto pueda lo subiré y tanto con una como con otra y veremos a ver si realmente ese precio que tiene, que os lo pondré en pantalla, con todas esas prestaciones realmente vale la pena para marcar la diferencia para los jugadores más exigentes. Así que nada, un saludo a todos, espero que os haya gustado este vídeo presentación de este nuevo producto o este nuevo servicio y nos vemos en el próximo vídeo. Want to look my way.